Isu nĩ saa syavika sya kũmanyĩthya nene maũvoo maingĩ ala tũkũmbanĩsye makonetye maũndũ me kĩvathũkany'o, mevo maũndũ ma ũteti, maũndũ ma kĩsomo, maũndũ ma kĩw'ũ na maũvoo angĩ me kĩvathũkany'o. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Mbũsĩ sya amwe ma ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsumbĩ William Ruto nĩũendee kũtetea ũthũkũmi wa silikalĩ yake, ayathana kũthĩnĩkĩa maũndũ manene ala meũthĩny'a mwene nthĩ. Ĩtina mũvĩa wa kũlũnga mathooa ma mauta kwambatya thooa wa mauta, yu mwene nthĩ nũkũteta easya nĩ mũvinyĩĩe mũno. Silikalĩ ndyaakũnĩa asyai mũtalatalanĩ wa kĩsomo wa CBC, na yu nĩyaĩlĩte kũtetheesya mũsyai nthĩnĩ wa junior secondary, easya ũu Rose Museo. Na ũkũlyo wa Pastor Ezekiel kũtũmĩa mbesa ila syĩ akauntinĩ syake nĩwalewa nĩ koti wa Mombasa, wĩasya ndwĩ na ũkũmũ wa kwĩthukĩĩsya ĩkoani yĩĩ. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ tũkũmanyĩthya na twambĩĩa na maũvoo makonetye ũteti. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nũteteie vanene ũthũkũmi wa silikalĩ yake kwĩsĩla mĩvango kĩvathũkany'o ya kĩmaendeeo na ũtongoi ĩla ĩendee na kũthũkũmĩthw'a kwa oyu. Nthĩnĩ wa kĩkalo na isese sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo, Ruto kũya ngalĩko sya State House aisye kana no kũthingĩlĩĩla o na maũndũ maito ala ene nthĩ aingĩ oyu maendee na kwĩw'a ũlĩtu wamo na nĩmekwĩsa ũsyaa matunda nthĩnĩ wa ĩvinda ĩnini yũkĩte, na kwa oyu silikalĩ yake nĩyaĩlĩte ũnewa ĩvinda na mwanya nĩ ateti ma ngalĩko ya ũlei nĩ kenda ĩthũkũmĩthye manifesto yake ĩla watũmĩĩte ĩvindanĩ ya kampeini. Nake Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Nthĩnĩ wa ũneenany'a wa mbee wa masaa atatũ na nyũmba sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo, President William Ruto nĩwoosie mwanya ũũ kũtetea silikalĩ yake kuma kwa ateti ma ũlei, na mũno mũno walany'onĩ muutĩa wa koti mweũ wa nyũmba. President nũwetie kana kĩĩ nĩ kĩndũ ũteyũmbanĩtye kũmba ũtee, nĩkwĩthĩwa nĩkĩũmũtetheesya kũseũvya myanya kauta ya mawĩa. O ngalĩkonĩ ĩngĩ, ene nthĩ maitetheka na nyũmba nzeo sya kwĩkala. Naona watu wengi wanasumbuka, "Ah, sisi hatutaki nyumba bwana. Mbona, nani alikuambia tunahitaji nyumba?" You know? Sio nyumba peke yake ndio tunatafuta kwa hii mpango. Ni kweli, nyumba itapatikana, tuondoe wale Wakenya milioni 6.5 wanaishi katika slums. Lakini ya muhimu zaidi ni kwamba kila nyumba tunayojenga, tunapata ajira ya vijana wetu watano. It is a win-win project. President nũthingĩlĩĩle no kana kwĩanĩsya kwa waĩlu manifesto yake no nginya ethĩwe na athũkũmi aingĩ kũmũtetheesya, na kwoou ũnaĩ vo vata wa kũnyuva maminista anini, yaani CAS 50. Kwolotwa kwa ma CS ano kwĩthĩĩtwe ũneenany'anĩ mũnene wa ndongoi sya ũlei, vala kũvikĩa ũmũnthĩ ĩkoani yĩ kotinĩ kũsiĩĩa ũthũkũmi woo. O na ũu wĩ o vo, silikalĩ nĩwetie nĩyĩendee kwĩkĩa vitii kwaĩlya mathayũ ma ene nthĩ aingĩ ma ũkwati mũnini na ala maũngamie kwa vanene vyũ na silikalĩ ĩvindanĩ ya kampeini. President Ruto aiweta kana nũtwaĩĩsye moalyũku kĩnandũnĩ kya ũiiti kya NHIF no kana kũĩkĩĩthya nĩ kyamuna kĩla mwene nthĩ ngalama ya mwaki wa lato na mauta. Aiweta nũkũmĩlũnga na katatũ o na mbajeti yake ya mbee ĩla yũkĩte mweinĩ wa thanthatũ. Aiweta yĩthĩwa na mĩvango mingĩ vyũ ĩmũkonetye mwene nthĩ ũla wa ũkwati wa nthĩ vyũ. Natekeleza hii budget. Hii budget unaona hapa ni budget ya mahasla. I want to make NHIF work. You know how I'm going? I'm working on it, by the way. It is in the works and it will be part of this exercise. When I came into office, I found a huge crisis of fuel. We went and negotiated for credit on all our petroleum products. So we've negotiated to ease the pressure on the dollar. In fact, many importers were finding it difficult to get dollars to import raw materials. We have since sorted out that problem. Ĩngĩ, President nũwetie ena mũĩkĩĩo mbunge nĩ kũvĩtũkĩthya mũtalatala wa ũkolany'o wa mbesa ũla wĩ mbungenĩ oyu, no kana kwongela nzĩa kauta sya ũkolany'o wa mbesa kwĩsĩla koti, vandũ va kũsakũa ngova sya mbesa nthĩ sya nza o ta ũndũ ũnaĩ mũtuo wa silikalĩ mbĩtu. And every other tax that I have put, it is reasoned out. I sat in this room with every ministry, every PS, myself, with my team, to interrogate the budget. Because I have to own up and take responsibility for everything that this government does. Na kũkony'a kĩtau muutĩa kya Shakahola, President William Ruto nũthingĩlĩte ta silikalĩ nĩyavalũkile mũno mũinyũnĩ wa ũtavany'a ũũ ũla ũnaendee ungu wa ĩkanisa ya Paul Mackenzie, vala maana ma ene nthĩ kũvikĩa oyu matangasĩtwe kũtiwa nĩ mathayũ, vala wathanie silikalĩ yĩikomesya metho nthĩnĩ wa kũmanthĩa haki mĩsyĩ yonthe. Pale kuna utepetevu katika upande wetu wa serikali, na inapaswa mimi niombe msamaha. This should not have happened. And certainly, some people who are responsible for this failure on the part of government will have to give an account. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin na Mwaka. Nĩ mũvea Benjamin. Tũithi kwa Lina, ĩtina wa ĩkundi ya kũlũnga ũthoosya wa ũnyaĩĩkya wa mauta EPRA kwĩkĩa ũalyũku na mathooa ma mauta kwambata. Yu amwe ma ene nthĩ nĩmaelesya kũlea kwĩanĩwa kwoo nĩ ĩtambya yĩĩ. Mwe maineena na Mũtongoi TV ngalĩko sya Matũngũlũ measya kana wia woo nĩ kumana na ũndũ ngalama ya kĩmĩkalĩle yambatĩte na kwongeleka kwa thooa wa mauta kũtonya kũete thĩna mbeange, ona mathooa ma syĩndũ ingĩ makongeleka. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Ene nthĩ aa nĩmaelesya woo woo kumana na ikundi ya kũlũnga ũthoosya na ũnyaĩĩkya wa mauta ma ngalĩ EPRA kũtangasa ũalyũku wa mathooa ma mauta na vala ũthooa wa mauta aa ũendee na kũambata. Neeka masavu, yu mauta naa nĩmang'aĩie, kĩtwongelele kũndũ tũmwe na yĩana, nose masu 200, na weeka masavu, vaa ũkokue mũndũ wa silingi 50 vandũ piigi, weeka masavu, 50, ona maruti teno, kuima vaa ngũi Ngũlũnĩ, ndĩsokua 50. Kangundo, ndĩsokua 50. Yu ĩ, weeka masavu ma 50, no nĩ toti, nĩ toti. Yu mauta mang'aĩai, twĩka ata? Kĩndũ kĩla twenda kyamba ũng'aĩw'a, yu tũũneena. Keka ũkĩ nĩ ũng'aĩw'a, sikala ĩkang'aĩw'a. Na tũileelelw'a lĩu, na tũileelelw'a mauta. Wona maũndũ maa ĩla. Amwe ma atwai ma mota sya bodaboda nĩmaweta kana kĩĩ ta ũkũno mũno kwĩ ũtandĩthya woo wa ũkui. Budget ivanda. Vaisu ona ũmwe tĩkewa mauta nĩmatheie ona matheea sumuni, mauka mambata silingi 10. For example, witũ ũmũnthĩ taseng'a tĩa mũkate ĩthĩa mauta lita nũvikie 182. That means kyambatie na almost 10 bob. Na kuma vaa wathima yu kuma vaa, wĩkw'a kasoma mũtwae vaa Kangundo. Nĩ more than, tase 6 kilometers. Mũndũ ũsu enda kũnenga silingi 50. That means kĩla kilomita aũnengete 11. Vaa wĩna ĩla family, nũũsomethya, wĩna mahitaji maku. Andũ aingĩ vaa mena tũmota twa loan. Andũ asu kũituka nĩmentha menda mbesa syoo. Kĩla tũũkũlya ĩ, kwani serikali ĩno ya mũndũ ĩ Ruto ĩ, atũtwaĩte va? Ĩla waĩ vaa Tala aisye mũndũ, aisye andũ ma mbee aosa kĩvĩla kũshughulikia akina mama ma mboga na wana bodaboda. Yu ithe ta wana bodaboda tĩmũkũlya ĩ, kwani ĩ, kovangĩte ata kuhusu ithe wana bodaboda nũndũ ithyĩ nĩtũũmĩa? Tau nĩmatũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kwa kĩla maweta kana ũtongoi wa mũsumbĩ ũũ ta ũmũvinyĩĩte mũno mwene nthĩ wa kawaida wenda hustler. Watwĩie ũkasisya ana bodaboda. Yu ana bodaboda mũtũsyaisye na ũtwĩkĩa thĩimanĩ. Tũkũlĩtye ĩkũlyo ti kũneena naĩ. Yu mauta naa nũtwambatĩisye mavikie kalivu 200. Wĩna mota ya loni, wĩna family. Aya, ĩla mota ũkoka kua mũndũ akaũnenga kaviviti. Aũnenga kaviviti kau no mauta weekĩa. Wĩyo ũyĩnũka, ũyĩnũkĩa family moko mathei. Tũkakomasya syana na vilitoni. Na nĩngwenda ũkũlya andũ ala ma thooa wa nthĩ ta hustler. Nĩtwĩiwe tĩ hustler, tiw'o? Lakini twakĩtiwa kwĩkwa na yĩ syĩtwa ya hustler. Wesa kwĩthĩa ĩno tayo menda o benefit nayo. Nũndũ mwananchi wa nthĩ, mwananchi wa nthĩ nde na value maishanĩ aa tĩendeesye. Kweka hesabu nũwĩte mũtu 250. Mauta nasu mena 200. Bado nũĩvĩte nyũmba, syana no isu nĩkwenda school fees, ngũa no wĩkĩte. Yu kwatũelesya silikalĩ mwenda ũtũongosa mbaka pa? Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee, silikalĩ ndyakonya asyai nthĩnĩ wa mũtalatala mweũ wa kĩsomo kya junior secondary, na kĩtumi nĩ kĩnelĩte kũlikĩlĩĩla katĩ na kũtetheesya mũsyai kumanwa na mũio mũnene ũla makuaa ĩla syana syũkĩlanĩlya kuma sukulu wa mũsingi kũthi junior secondary. Ũũ nĩ kwĩanana na mũyumbe wa kaũnti ya Makueni Mwandu Rose Museo kavindanĩ kala ũkũnyaĩĩkasya matangi ma kĩw'ũ sukulunĩ wa mũsingi wa Makũlĩ ũla wĩ Ũtaati sub-kaũntinĩ ya Kaiti, nake Caleb Kyalo wa Mũtonga nĩwe wĩna ngewa. Makũlĩ Primary ĩla yĩ Ũtaati kĩlio mbunge kya Kaiti. Mũmbunge wa kaũnti Mama Rose Museo akĩnyaĩĩkya matangi ma kĩw'ũ kwĩ sukulu ũũ na ene nthĩ ungu wa walany'o wa NGAAF, nĩwenda silikalĩ ĩlikĩle na kũtetheesya asyai kũolanga ngalama ya kĩsomo kya CBC, kũa kĩweta kana asyai mekũnĩka mũno yĩla syana ikuma primary na kũlika junior secondary. Mambo yamekuwa magumu, hasa hii junior secondary iliweza kuintroduciwa. Ni jambo zuri, lakini wazazi hawakuelezwa, wazazi hawakuambiwa. Unaambiwa mtoto anaenda class 6, na hiyo class 6 anaenda ni kama secondary yenyewe kabisa. Uniform mpya, viatu, vitabu, kila kitu. Na kile ambacho tunaambia serikali ni kwamba, tafadhali serikali, kama mumeamua kuintroduce kitu ambacho wazazi hawakuwa sehemu ya hiyo kitu, na ni kitu mpya mmelete, basi muweze kuifanya iweze kuwa rahisi kwa mzazi. Atanunua chakula ama ataenda kununua uniform na vitabu vingi ambavyo mmepatia mtoto. Huu ni mzigo mkubwa ambao serikali imepatia wazazi, na ninaomba kama inawezekana, na najua inawezekana, ya kwamba ile kodi mwananchi analipa, huyu mtoto akaweze kushughulikiwa na CBC. Nasema kwamba ni masomo mazuri, lakini mmeweka mzigo mkubwa sana kwa mzazi. Ĩngĩ Mwandu Museo nĩwaweta kana yĩĩ nĩyo ĩvinda yĩla mbaĩ ya Mũkamba ĩnĩ kũũngama na ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, savalĩnĩ ya mwaka wa 2027. Iko, nafikiri mipango imekamilika kabisa ya kwamba saa hii ni Kalonzo tutapigia kura na si mwingine, na watu tayari wamechoka na hii serikali, sababu hii serikali yenyewe tangu ichukue nafasi mambo yamekuwa magumu. Sukulu wa Makũlĩ waunĩkana ĩtangi ya lita 10 kũu ene nthĩ kauta kuma mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe, o vamwe na ala me mamutha me mwanya makĩkwata matangi manini. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Ũtaati, Kaiti, Makueni. Tũthi ngalĩko sya Matũngũlũ, ũtalo mũnene wa ene nthĩ wĩkwatĩw'a kũtetheka na kĩw'ũ kya ndovoi ya Ng'alalya ĩla yĩ Matũngũlũ, kĩw'ũ kĩla kĩũnyaĩĩkw'a ward sya Matũngũlũ kana ya Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua na ĩla ya Tala. Mũkũni wa Mũtalisa mbungenĩ ya Masakũ, Raphael Nzau, aikũsya ĩseso ya kwambĩĩa kwĩnza mĩtaũ ya kũnyaĩĩkya kĩw'ũ kĩĩ, easya kana ona kwĩthĩwa silikalĩ sya mũtiũko sinamba ũkwatĩlwa via ngavana mũsakũe kana ngavana wa Masakũ e kĩthitonĩ kya kũendeesya mĩlati ĩmwe ĩla ya vata kwa mwene nthĩ. Boniface nũkũtũelesya. Kĩw'ũ nĩ ũndũ ũmwe katĩ wa maũndũ ala mataĩ maikwatanĩe ene nthĩ nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩla mũthenya, na nthĩnĩ wa mũlati wa kĩw'ũ kya Ng'alalya, nĩ ũmwe wĩthĩĩtwe ũkwamĩte matukũ maingĩ nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ. Na yu ene nthĩ ma vaa methĩĩtwe metelete mũno kũnyaĩĩkĩw'a kĩw'ũ kĩĩ kũĩkĩĩthya kana nĩkyatũmĩka kwĩ ene nthĩ aya. Ĩseso ĩla yambĩĩw'e nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kana mũlati mũnene wa ũnyaĩĩkĩsya ene nthĩ kĩw'ũ kĩĩ kĩlionĩ mbunge kya Matũngũlũ. Mũkũni wa Mũtalisa nthĩnĩ wa mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ, o ũla nĩwe MCA wa Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua, Raphael Nzau, nĩwakatha ĩtambya ya ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ wosete kũnyaĩĩkĩsya ene nthĩ kĩw'ũ, aiweta kana kĩvikie ũtalo mũnene wa ene nthĩ ala methĩĩtwe thĩnanĩ mũnene wa mũnyao. Kĩw'ũ na ũtalo wa andũ ala meũvikĩa nĩ mwingĩ nũndũ wa kwĩtha kwĩana ũndũ kĩene, twaĩlĩte ũkĩtheesya kĩvĩte Katanginĩ, Kalandinĩ, o na Mbũni, twĩ na mũvango wa kĩvike mpaka Mbũni. Kwoou nĩũvikĩa more than 5,000 families, na kwĩ o masukulu, kwĩ o makanisa, colleges, kya Mũtwĩi no kyaĩlĩte ũthi kavika kya Mũtwĩi, ũndũ mate kĩw'ũ, matonya ũvikĩwa wĩsa ĩthĩa kwona mo matonya ũtetheka. Kwoou nĩ kĩna target nzeo, na andũ ala population ĩla ĩkũtethw'a ĩ kĩw'ũ kĩkĩ yĩtha yĩ nene. Kwoou tũsapotei madam witũ governor, kenda nake atonya ũtũtethya na kũtũthũkũma. Nĩkĩthĩawa kĩna yĩsilya yĩ zaidi wa ũndũ ũkĩ expect. Nĩtwĩsĩ kũina mbesa. Ĩndĩ mama governor, we nũendie nzĩanĩ syake syĩ ũtee. Twĩsĩ o mayatũmĩwa mbesa ĩ central government, one serikali yaminie kwasya yo ndĩ na mbesa. Lakini ũũ nĩ ũsengy'o na no kyama kya kĩveti kĩ ũtongoinĩ. Mama governor eko kwaku kwĩthwa endie wamantha mbesa kũndũ tũtesĩ nĩ kũũ, na wooka watwĩkĩa, na project sya Masakũ no siendee. Ũũ wĩthĩwa wĩ ũtanu mwingĩ kwĩ ene nthĩ ma isio kĩvathũkany'o sya wandi ilĩ ya Tala na ya Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua, ala mena myaka 15 mayona mũlati ũũ ĩndĩ ũteũmatethya kana kwĩthĩwa mathooa kĩw'ũ kwa ilovia mbingĩ, maĩkwatasya kũtũmĩa kĩĩ kwa ilovia nini kana vate ndĩvi kwĩyĩuna mo ene. Tano kuma yeekĩwa, na twanewa kĩw'ũ kya kuma Ng'alalya, kĩla tũtũmĩaa vaa tũikĩta kũteewa. Kwoou no tũkũlye tũkasisya kana no tũnewe kĩw'ũ kya mana tũkanyusaa. Ũkesa ĩthĩa tũivinyĩĩwe mũno. Atumĩa, iveti, tĩi na mũyo mũseo nũndũ wa kĩw'ũ kĩĩ kĩkalĩte mbee wa myaka 15 kĩinyuwa kĩte na ũatĩĩku mũseo, kĩinenganawa na ĩvinda, ũkesa ĩthĩa matukũ ala angĩ kĩivo, lakini yu kĩyonany'a kĩũthũkũma continuous. Ngavana kũtũlilikana nũndũ wa kĩw'ũ, tondũ kĩw'ũ kyatw'ĩkie nĩkyo kyaĩtasya kĩvĩla kũũ Ũkamba, na walikile atũetee kĩw'ũ. Ũsu wĩ mũvea mũnene kwitũ. Kĩla kĩngĩ tĩenda ũneenea mũvaĩnĩ ũũ wa kĩw'ũ, MCA ũũ tĩ nake nũendee kwĩthwa aicoverate na andũ na ngavana, na ũsu nĩw'o wĩtawa ũmanthi. O ta ũu maweta kana kĩw'ũ kĩĩ kĩ maũny'a mũno nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩũkwati, matonya ũkĩtũmĩa nthĩnĩ wa maũndũ ma nĩma kana o angĩ ma kĩmĩsyĩnĩ. Enda kĩw'ũ kĩĩ kĩimina kwĩkĩwa soko ii syĩ o vakuvĩ, mũiko ũtonye ũmanthĩwa tũmasini twa ũthambya o ngalĩ, wĩse ĩthĩa nĩ ta create employment. Ala angĩ maivanda o mboka, aa mathambya o ngalĩ. Na ĩndĩ tamina kwĩ kũu, kĩw'ũ kĩĩ kĩilika lisavu kũũya mĩsyĩ nesa. Twĩthĩĩtwe na thĩna wa mawĩa o security ya kũu, mayuthi matinda mana twĩtw'ĩka nomo meĩkanio, tĩkamanthĩwa wĩa, tĩkatethasya project, tĩkamanthĩwa mĩtĩ, tĩkavanda. Nũndũ kĩw'ũ kĩĩ vaa tĩkombewa, tĩkaseũvĩw'a mũthanga ũũ ũtwe kũũ lelo, tĩkombewa vaa tĩvanda o mĩtĩ. Mũndũ athĩnũka akenũka o na mĩtĩ yake, na tĩseũvya soko, na tĩseũvya makao. Tamanthĩwa wĩa na security ithyĩ tĩmbwa tĩanĩe, na mboi mũika wĩsa kũĩa mũsyĩ aw'o wĩ na nzaa. Yu MCA Raphael Nzau wa Menda makwatene na mwene kandalasi ũla ũnengetwe kwĩnzĩa mĩveleki ya ũtwaa kĩw'ũ kĩĩ sokonĩ wa Tala na kũndũ kũngĩ, kũkwatĩana na ene nthĩ kũĩkĩĩthya kana vai na wanangĩko kana ũng'ei ũnatwaiwa nthĩnĩ wa yĩseso yĩĩ ya ũseũvya kĩw'ũ. Mũtw'ĩke contractor ũla twĩ nake wa kĩw'ũ kĩkĩ, vala ũkwĩthwa ena thĩna, nũndũ kĩw'ũ nĩ kitũ, kĩw'ũ ti kyake. Vala ũkwĩthwa ena thĩna, tũmũtetheesye. Vala wĩsĩ ve mũveleki kana ve waya sya sitima, tũyĩnza, mũny'e tene kenda iikatemwe. Tũienda ngalama, na tũienda tũete kĩw'ũ, namo ala matwĩe manyusaa maeke ũnyw'a kĩw'ũ. Tũ make sure twasũvĩa wanangĩko wa pipe ila syĩ nthĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, kuma kĩsukĩonĩ Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ twatanĩsya na ngewa ĩsu ya Boniface Mũtĩsya, nĩtũkwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũkĩte ĩngĩ. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkony'a ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩ makwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa kala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Mazpoa nĩ thĩia ĩseũvĩtw'e na ũtũĩka mwingĩ vamwe na ũtaalamu wa ĩũlũ kuma Meru Highlands Dairy. Thĩia yitũ ya Mazpoa nĩ thĩia ĩseo vyũ, na no ũyĩtũmĩe kũmina waũni, kũũĩa mũsyĩ waku kyei, na mũitana vyũ na andũ maku. Kya vata mũno nĩ kana yĩia yĩĩ yĩna nutrients sya vata nthĩnĩ wa mĩĩ yitũ. Yĩia ya Mazpoa yĩna ũtonyi wa kwĩkala kwa ĩvinda ya mĩthenya 90 ĩteũthũka, kwoou no ũthooe yingĩ. Yu, kũua kyei kyaku na yĩia ya Mazpoa wĩyonee kĩvathũkany'o. No ũkwate yĩia yĩĩ ya Mazpoa ndukanĩ ila yĩ vakuvĩ naku, wholesale, kana nduka nene sya supermarket kwa thooa mũseo vyũ. Mazpoa, chaguo letu, afya yetu. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Nĩtwasyokethya ĩtina wa Pastor Ezekiel Odero kũthatya ĩkoani kotinĩ wa Mombasa ayenda ĩkoani ya kũvingũwa kwa akaunti syake 15 ila sya kanisa wake wa New Life International Church Center. Yu mũsili wa makoani kotinĩ mũnene wa Mombasa, Olga Sewe, nĩwaumya ũtw'o kana koti wa Mombasa wĩ na ũkũmũ wa kwĩthukĩĩw'a kwa ĩkoani yĩu. O na wĩ o vo, kwĩanana na koti ũũ, valũa ũla waumiwe nĩ mũvea wa mĩkũmũkanĩlye Communication Authority wa kũvingwa kwa kĩsese kya mavisa ũnaĩ ũkany'o, vala koti ũũ ũkũweta kana wĩnona itumi sya kũvingwa kwa kĩsese kĩu. Angelina Muse nũkũtũelesya. Koti mũnene wa Mombasa nĩwavea etheka ũkũlyo wa mũtavany'a Ezekiel Omboko Odero wa kanisa wa New Life International na ũla wĩ Mavueni kauntinĩ ya Kilifi wa kwenda ĩkoani ya kũvingũwa kwa akaunti syake 15, o vamwe na ila sya kanisa wake, vala judge mũnene kotinĩ ũũ, Olga Sewe, waweta kana koti ũũ ũyamba kũthi ũvathũkanu na ũtw'o ũla waumisw'e kotinĩ wa Milimani kauntinĩ ya Ilovi. So the orders that he sought, I've restated them. Basically, conservatory orders suspending the implementation of the orders of the magistrate, and that in the interim, the court be pleased to issue a conservatory order restraining the respondents from implementing those orders. Kuhusiana na zile fedha ambazo zilikuwa zimefungwa za kanisa, itabidi turudi Nairobi, sababu mahakama ya Mombasa haina jurisdiction ya kusikiza mambo ambayo yalifanyika Nairobi. Jaji ũũ nĩwevetangana na kumya ũneeni kũatĩana na petition ĩsu na ĩla yathakiswe kotinĩ wa Milimani. Ĩngĩ, jaji ũũ nĩwavea yatheka petition ya mũtavany'a Ezekiel ya kwenda kĩsese kyake kya mavisa kĩvikĩe kũvingũwa, vala ũkũweta kana nĩwaĩlĩte ĩthĩwa aneenie na mũvĩa wa mĩkũmũkanĩlye kana Communication Authority matanamba kũthakya ĩkoani yĩĩ kotinĩ. In particular, Section 102G of the Act is explicit that any person aggrieved by a decision of the tribunal may, within 30 days of such decision or order, appeal against such decision or order to the High Court. Maloya ma mũtavany'a Ezekiel matongoew'e nĩ Dastan Omar nĩmakwĩkwatya kũthi kauntinĩ ya Ilovi na kũvikya maũnung'ĩsyo moo kwĩ mũvĩa wa mĩkũmũkanĩlye kũatĩanĩa na kĩsese kya mũtavany'a Ezekiel Odero kũvingũwa. So I tend to think that CAK can also take some advice and realize that if the church is open, whatever we address in that church has not been blocked. It cannot be interfered with. And it's not different from what appears on TV. So they should just take the cue. As we have already complied, they have no reason to stop the transmission. That the court has given us some reliefs, and there are some other reliefs that should await the outcome of other state engagements, that is the Communications Authority of Kenya, to deal with the issue of the TV. O na ũu wĩ vo, kũatĩanĩa na petition ingĩ na ila itaneethukĩĩw'a sya mũtavany'a ũũ kwenda kũtũngĩwa ngalama ethĩwa akasinda ĩkoani yĩĩ, ikeethukĩĩw'a matukũ 29 mwainĩ ũũ mbee wa koti ũũ wa Mombasa, vala Olga Sewe wanengane kĩlungu kya mĩthenya 14 kwĩ ngalĩko ii syĩ ilĩ kwĩvanga kũatĩanĩa na petition ĩsu. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tũisonga na mbee, mũvĩa wa ũiiti vaa Kenya nĩũkwatĩana na ngwatanĩo ya kũthĩnĩkĩa ũima wa mwĩĩ nthĩ syonthe, World Health Organization, kũtwaĩsya ĩseso ya kũnengane ndawa sya maũũ ala molĩte ta bilharzia na mĩnyoo kauntinĩ ya Masakũ. Kwĩanana na ovisa ũmwe mũnene kuma ngwatanĩonĩ ĩsu, Florence Wakesho, walany'o ũũ wĩtwaĩwe isionĩ syonthe kauntinĩ ya Masakũ nĩ kana kũtangĩĩa ene nthĩ ala me mũisyonĩ wa kũvinyĩĩwa nĩ maũwau aa isionĩ sya ndũanĩ. Dan Mwongela, tũelesye. Avisa ũũ mũnene kuma ngwatanĩonĩ ya WHO, Florence Wakesho, Ndaneena ĩtina wa ũmbano wĩ mwanya na ene syanda mũveanĩ wa ũiiti vaa kauntinĩ ya Masakũ, nĩwaelesya kana mawau aa na ala matosawa na ũito nĩmaendee na kwĩkinyĩa mũno kauntinĩ ĩno ya Masakũ. Tropical diseases. Kwa ministry tumepatiwa hiyo nafasi kuweza kutumikia umma na kuhakikisha kuwa haya magonjwa ambayo yamesahaulika tumeweza kukumbatiana nayo hadi tukayamaliza. Magonjwa haya ni kama 20 kulingana na WHO, lakini hapa Kenya tuko nazo kama 16. Na hapa Kitui kunazo kadha wa kadha, lakini baini ambayo magonjwa tumekuwa leo kwa mkutano tukiongea na stakeholders ilikuwa ni minyoo wa tumboni na bilharzia. Bilharzia imekumba eneo huu ya Machakos, at least seven wards, katika zile historical data ambazo tuko nazo, na kwa huu wakati serikali ikishikana na WHO itakuwa ikipatiana huduma, kupatiana madawa katika eneo zote ambazo zimeathirika na minyoo, na hizo ni wards 40 ambazo zimeathirika na minyoo. Alafu kuna zile wards saba ambazo zimeathirika na bilharzia, pia tutaweza kuzipatia dawa. Kĩtuminĩ kĩĩ ndaelesya kana nĩmoosie ĩtambya ya kũnyaĩĩkya ndawa sya kũiita mawau asu ta mĩnyoo na bilharzia, na kũtangĩĩa ene nthĩ ala mawaie na maema ũmanya, na angĩ ala me mũisyonĩ wa ũkwatwa nĩ mawau asu ma bilharzia na mĩnyoo. Dawa zitapatianwa na wale tunaita madaktari wa nyanjani, community health promoters, ambao watatembea nyumba kwa nyumba kuhakikisha kila mtu amepata dawa, na pia kwenye facilities, institutions, ofisi, tutahakikisha tumeweka mikakati ambazo inafaa ili kuhakikisha kila mtu amepata dawa. Sitaki kusahau kuwa hizi madawa pia zitapatianwa pia makanisani tu. Kwa hivyo leo tumekuwa tukikaa na washikadau wa huku Machakos ili kuzungumza na tujue jinsi hizi madawa zitafikia kila mtu. Ũneeni wake ndũkwatwe mbau nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma masomo, Doctor Edward Nzinga, na ũla waenda ene nthĩ meyumĩlye kwa wingĩ. Ĩngĩ ndakũlya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũkwatĩanĩa na mũvĩa ũũ nthĩnĩ wa kĩthito kya kũkitana na mawau asu na kũĩkĩĩthya kana ũtalo mũnene wa ene nthĩ nĩweekĩwa ithimi nĩ kenda kũmanya ala awau na ala me mũisyonĩ wa ũkwatwa nĩ mawau asu. Ĩngĩ yu awau matesĩ kana nĩmawaĩte. Na yu ndawa ii sinenganĩtwe sya andũ ala study inonanisye kũndũ kũu ũwau wĩkw'o. Lakini kwĩ kũndũ kwingĩ andũ awau, lakini nũndũ vai data, yu yĩsa ĩthĩa afadhili aya mayĩete ndawa. Nĩ kana namo masisye ĩ, matonya kwĩka ata nĩ kana yu afadhili taa ma WHO mbesa isu syathela makaete ingĩ. Nĩ kana wĩsa ĩthĩa ũndũ ũndũ naũngama. Nũndũ yu o na kau nĩtũũnewe ndawa isu sya mĩnyoo, nĩtũũnengwe ndawa sya bilharzia na kũndũ kũngĩ. Asu nĩ mowau matonya ũsyokea mũndũ ũnĩ. Walany'o ũsu ũvanĩĩwe ũtwaĩw'a kwĩ mwainĩ wa thanthatũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, ũneenany'a wa mũtalatala wa koti wa mwaka wa 2023 kavindanĩ ka ũendee ũkũsya ĩvyũvĩ, atongoi kĩvathũkany'o ma kĩũteti kaũntĩnĩ ya Embu nĩmeweta kana ngwatanĩo ya ũlei ya Azimio One Kenya ta ĩendee kũmwasya mwene nthĩ ĩũlũ wa mawendekethyo ala me mũtalatalanĩ ũũ. Maineena isionĩ syĩ kĩvathũkany'o nĩmakaĩa ũneeni wa kana ũũ nĩ mũvango wa kũvinyĩĩa mwene nthĩ wa ũkwati mũnini. Ben Mũsaũ. Maineenea isionĩ kĩvathũkany'o kaũntĩnĩ ya Embu, mũmbunge wa Mbeere ya Ĩũlũ Geoffrey Ruku na Gitonga Mũkũnji wa Manyata nĩmakaĩa ũneeni wa kwĩtha mũtalatala ũyũ ne wa kũvinyĩĩa mwene nthĩ wa ũkwati mũnini, o tondũ ngalĩko ya ũlei yĩthĩĩtwe ĩithingĩlĩĩla. Kuna ile confusion imekuwa ya kwamba hii 3% ile inakatwa ni pesa ya ushuru, lakini wengi hawajui hii ni saving ambayo inarudishwa in another 7 years, na kama uhitaji nyumba unarudishiwa pesa. Ile kitu tunataka kuangalia, na in my own opinion, ni kama pesa inarudi, irudi na interest. Na irudi na interest kwa sababu huwezi wekea mtu pesa miaka 7, urudishe na the same value ile ambayo ulimpea nayo. Inflation rate itakuwa imefanya hiyo pesa inakuwa valueless. O ĩngĩ, Ruku nũkũweta atongoi ma Azimio One Kenya ta mateũtavya Akenya ũw'o, ĩndĩ ta maendeesye kwĩanĩsya mawendi moo ene. Watu wa Azimio wanaendelea kupiga kelele wakisema wananchi wanakatwa. Hiyo ni pesa ya mwananchi. Mwananchi wakati atasema, "Mimi nimeacha kufanya kazi katika hii shirika, ile pesa yangu nimecontribute miaka 5, nataka nirudishiwe." Unaenda, unarudishiwa pesa yako, unajisaidia kufanya maneno yako. O kavindanĩ kau, mũmbunge Ruku nũkũweta mawendekethyo ma mũtalatala ũyũ wa koti ta ũũkwata mbesa kuma kwĩ Akenya ala mena mũsaala wa mbee wa 500,000. Kwĩanana na Ruku, koti ũyũ mweũ na ũla ũneekĩiwe asanii wĩmathima asanii ala methĩĩtwe maikwata mbesa mbingĩ, ĩndĩ mayĩthĩĩtwe maitilwa koti. Na wakati umefika, wakati wa wale ambao wako na pesa mingi, wale ambao wanapata mshahara mkubwa, wakatwe kulingana na mshahara yao, ili wale ambao ni wanyonge, wale ambao pesa yao ni kidogo, waweze kushughulikiwa na wale wamekuwa wanapata pesa mingi katika nchi yetu. Nake mũmbunge Gitonga Mũkũnji nũkũweta President William Ruto ta mũndũ wĩthukĩĩasya ene nthĩ na ena wĩkwatyo wa kwĩtha nũkũthĩnĩkĩa maũndũ aya. Tuko na president ambaye anasikiza watu, na tuko na president ambaye ni mtu anaangalia logic ya vitu. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ mũvea Ben. Ũtalo mũnene wa mũika nĩweyumĩlĩe ĩsesonĩ ya wosani wa makũlũtũ ma mũvea wa NYS ĩla yatwaiwe kĩwanzanĩ kya mathaũ kya sukulu wa mũsingi wa Kibwezi Township, kauntinĩ ya Makueni wa kwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ. Nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ, amũika 20 me oka, aũme 13 na eĩtu mũonza nĩmo mooswa kũlika mũveanĩ ũũ, vala nguthu ya ala angĩ ma mũika yoonany'a mũĩkĩĩo wa kũkwata ĩvuso nthĩnĩ wa maseso angĩ ala mekũatĩĩa. Ken. Kũsemba kũũ kwa mĩlingĩla ĩtatũ kwa namba nene ya mũika ala meyumĩlya kwa ĩseso yĩĩ nĩ kũmwe kwatũmĩka ta kĩthimi kya kũmaola nĩ kana kũvikĩa namba ya mũika aa 20 ala mooswa kwĩyũnga na mũvea ũũ wa NYS. Vala mbee wa kũsemba mambie kũaanywa kwĩanana na sub-location ila maumĩte, na ĩtina wa kũsemba kĩla sub-location yosiwe andũ elĩ ma mbee ala maminie kũtongosya. Namba nene ya mũika yĩtilĩlwa kĩwangonĩ kĩĩ. Nĩtũkie kũũ kwakya, tũkĩte kwoswa NYS, lakini nũndũ nyie ndina succeed, ndina succeed nũndũ nooka namba 3 na mosaa namba 1 na namba 2. Namba ĩla ĩsongie mbee nayo yĩivulwa kwĩsĩla ithimo sya sivitalĩ ila syatwaiwe sivitalĩnĩ wa Amref wa Kibwezi, ũla wĩ o kauntinĩ ĩĩ ya Makueni. Vai ithimo sya ũima wa mwĩĩ wa amwe ma mũika iema kwĩanĩa mawendekethyo ma nthĩ ala menenganĩte wosaninĩ ũũ wa mũvea wa NYS. Amũika ala maema kwoswa wosaninĩ ũũ mayĩyava kũendeea kwĩyũmbanĩsya wosani ũla wĩ mbee na kũendeea kwaka mĩĩo na kwa nzĩa ingĩ syĩ kĩvathũkany'o. Ũmũnthĩ nĩtwĩũkie, nĩtũvikie kũũ, na maũndũ nĩngwona nĩmethĩwa me fair, although nyie ndinatonya kwoswa, lakini nĩngũendeea na ũjaribu mavinda kwa mavinda, nũndũ ĩĩ nĩyo talent yakwa na ndimĩeka. Kwoou, yu ũseo wakwa nyie ndikusaa ngoo mĩtũkĩ, nĩngũendeea na ũjaribu na nĩ sure nda nĩngwĩsa kwoswa. Yu nasyoka mũsyĩ, kĩndũ kya mbee nĩngũthi wĩsĩthya zoezi ningĩ syĩthaa syĩ sya muhimu sana, nũndũ nĩnoona vaa ũte na mbio nesa, nĩvetonya kwĩtha vena thĩna ya kĩafya, wĩsĩthya nĩnazingatia, nĩ kenda ĩvinda yĩĩ yĩvika wĩthĩthya nĩ sawa. Namba ĩĩ yĩ wonany'o na ĩyĩendany'a na ũneeni wa President William Ruto wa wakyumwa wa namba nene ya mũika ala maendee kũkosa mawĩa ĩtina wa kũmina masukulu. Wĩto wĩ mĩtalatala mĩseo kwĩkĩwa ya kũseũvw'a kwa mawĩa nĩ kana kũola namba ya mũika milioni 4 ala maendee kũthamaa va nza mate na mawĩa. Ĩla ngũsyoka mũsyĩ, ngũthi nĩkĩe vitii na ndyĩka zoezi, nĩ kana next round, next time, nĩngũka makambosa nĩngwĩkĩa vitii ya vakwa. Maikakw'e ngoo, mendee na ũjaribu. Ĩĩ, na ĩmeso win. Mũsũngũ aisye try, no try again. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Kennedy Mũlinge. Tuma kwa Ken, twĩsyoka kwa Boniface. Ene nthĩ kuma wadinĩ syĩ kĩvathũkany'o yĩ vo Tala nĩmakwata mavundĩsyo ĩũlũ wa ũalyũku wa nzeve kana climate change. Mavundĩsyo aa matwaiwa nĩ maovisa kĩvathũkany'o kuma mũvĩanĩ wa ũĩmi na kĩw'ũ kauntinĩ ya Masakũ, ala meũweta kana kĩeleelo kyoo nĩ kũmanyĩthya aĩmi nzĩa sya kũkita na ũalyũku wa nzeve, kũmanenga nzĩa sya kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Boniface. Festus Mutua nĩ ovisa kuma mũvĩanĩ wa kĩw'ũ kaũndĩnĩ ya Masakũ. Ĩweta kana mavundĩsyo aya matwaiwe kwĩ ene nthĩ nĩ kũalyũla isio syoo kumana na ũvĩndũku wa nzeve ũla ũkũsĩĩwe isionĩ mbingĩ sya nthĩ ĩno ya Kenya. Twĩ ma train nĩ kenda ĩsĩnthĩa Tala Ward nĩyamanya ũndũ ũla ĩtonya kũsenzya ward yoo na kwa kwĩsĩla kũmanya kĩla me nakyo na kĩla matonya kwĩka, kũmanya kwosa priorities syoo sya projects na program nĩ kenda ĩsĩnthĩa county government nĩyatonya matetheesya kwendeesya kĩvalo kĩĩ kya Tala Ward. Mũnini wa ndongoi ala aingĩ mbungenĩ ya kaũndĩ ya Masakũ, MCA wa Tala Jackson Ndaka, aweta kana no nginya silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ ĩkwatwe mbau kwĩtũkĩthya na kũendeesya matambya aya kwĩ ene nthĩ, o kĩla no kĩeleelo kya kũete maendeeo kwĩ mwene nthĩ ũla ũendee na ũkũnĩka na ũkwenda ũthũkũmwa. Mbee nĩ kwona nũseo mũno twĩthe na maseso asu nĩ kenda twĩke mĩtalatala ĩla national government kana World Bank ĩkwenda twĩke. Na ndongoetye Tala, na nĩ mũtongoi wa mbunge ya Masakũ, nĩ deputy majority leader wa mbunge ya Masakũ. Maseso onthe ala serikali ĩkwenda twĩke, nĩtwĩkwĩka. Ĩseso yĩĩ ĩvanĩĩwe kũtwaĩwa nĩ kaũndĩ ya Masakũ nthĩnĩ wa wadi 40 sya kaũndĩ ĩno. Imwe ivikĩe na ũkwata mavundĩsyo aya, kwĩthĩwa aingĩ ma ene nthĩ kuma isionĩ sya ndũanĩ mavikĩa na ũvinyĩĩka mũno, na nĩmo makwatĩte ũkũno kumana na ũvĩndũku kana ũalyũku wa nzeve. Twĩ train the whole county, the 40 wards. So far nĩtũtrainĩte Masinga, twatrainĩte Mwala, oyu twĩ Kangundo, Matungulu, na nĩkyo kĩtumi twĩ vava. Kĩtumi kĩla SWRA tũjoinĩte county nũndũ wa, you know, climate change nĩ ta kĩ affectĩte mũndũ ũla ĩvaa ya nthĩ. Twĩmatetheesya ĩsĩnthĩa nĩmatonya kũlilya na kũmanya priorities syoo ila itonya ũmatethya nĩ kenda ĩsĩnthĩa Tala Ward yatetheka, sub county ĩno nao nĩyatetheka, Machakos County yatetheka, Kenya nzima nĩyaendeea na maũndũ ma climate change nĩmatonya kwĩthĩa me maĩlu nthĩnĩ wa Kenya, Africa mzima, o vamwe na ndunia yonthe. Mavundĩsyo aya metetheesya ene nthĩ kũvĩndũa maũndũ ma nĩma ne ũmwe katĩ wa maũndũ ala mekwatĩwa nthĩnĩ wa ũvĩndũku kana ũalyũku wa nzeve, kũĩkĩĩthya kana mena kĩndũ kya kwĩkwatya, na mũno mũno kũkĩlya ũkwati woo. Ndinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, mũvĩa wa mwaki na LATO wĩ mũamba na mbunge nĩmeũkwatĩanĩa kũĩkĩĩthya mĩsyĩ mingĩ ya kaunti nĩyakwata kyeni kya street light. Ene nthĩ maendeesye ũtandĩthya masaa maingĩ vate na mathĩna ma ũvungũlu wa mũuo. Maovisa mũvĩanĩ ũũ maineena ĩtina wa kũvika mbee wa nzama ya mbunge ya mwaki na LATO nĩmaweta mwolooto ũũ ĩngĩ wĩthĩwa wa silikalĩ nene kũtetheesya silikalĩ sya kaunti ndĩvi sya bill sya sitima wa mataa aa vandũ va kaunti mbingĩ kũendeea kũvĩngĩĩswa nĩ mathiĩ manene ma mwaki ũũ wa sitima. Million and RUPEA 8.6 could, which are treated as fast charge in the financial. We have a set of, I said they had five projects that are going through screening, which give. The government has been spending money on street lighting. And you'll find that some of the street lighting programs that have been implemented, they are actually not lighting up the market. Why? Because county governments who are actually supposed to put up this infrastructure, and after putting up the infrastructure, they also pay for the bills. They neither don't want to put up the infrastructure, and they also don't want to pay for the bills. And that's why we are saying that because we don't want to implement white elephants, we want, I'm proposing, and with my committee, to have a way we can have a line item. We've looked at how much it takes to light up the country, and it may not be a huge bill. So that maybe there could be a consideration that in future, if the county governments stay non-committal, then there could be either a conditional grant to assist in paying these bills to Kenya Power, or we put up a line item in our budget so that it takes care of that. What I want to clearly point out is the importance of energy in transformation of our economy. The energy is a pivotal role and plays a critical role in terms of powering our industries. From the villages where we have welders, we have salons running, we have posho mills running, to our major industries that are iron smelting, are milling. Okay. Provision of clean renewable energy and more so stable energy 24/7 is one of our main priorities. Tũisonga na mbee, silikalĩ nĩkũvingũa mũvaka wa Kenya na Somalia, vala nzĩa inya syĩkwĩthĩwa ikĩlĩlwa kauntinĩ ya Mandera, Garissa, Lamu na Wajir. Minista wa ũsesei wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, aineena ĩtina wa kũkomana na mũnyanyae wa nthĩ mũtũi ya Somalia, nĩwathingĩlĩla kana ve na vata wa kũvingũa mĩvaka ĩĩ kwololosya viasala katĩkatĩ wa nthĩ ii ilĩ. Mĩvaka ĩĩ ĩtwĩe ĩ mbinge kwa ĩlungu yĩasa kumana na ũvungũlu wa mũuo kwĩsĩla mĩisyo ya ũvithũkĩi wa kĩ-ũmamai, kĩndũ kĩla silikalĩ ilĩ syĩtĩkĩlanile kwĩkĩa vinya vamwe kũmina vyũ. Good afternoon, ladies and gentlemen. Abshir, Minister for Foreign Affairs, Federal Republic of Somalia. We also are looking at the possibility of opening the border, and we have resolved that the border between Kenya and Somalia will be reopened in a phased out manner within the next 90 days, effective today. The first border point provides an entry point from the Kenyan side in Mandera County. The second border point provides an entry point from the Kenyan side in Garissa County, and the last border point will be able to provide an entry point from the Kenyan side in Lamu County. We are also in the process of relooking at a possibility of also adding a fourth border point, which will give an entry point into Somalia from the Kenyan side in Wajir County. By working together and leveraging our historical, linguistic, and brotherly ties between our two countries, citizens of both Somalia and Kenya can enjoy enhanced food security, improved infrastructure, increased exchange of goods and services, and overall sustainable